Шьыжьнаҵы астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа агәаҭарақәа ирылагеит ахәаахәҭратә ҩны Аҟәа Маркет ала. Афатә аалыҵқәа рыҵәахышьа, рыҿҳәара, асанитартә ԥҟарақәа рыла зынӡа имааибо афатә аалыҵқәа рықәҵашьа, абарҭқәа зегьы акакала агәаҭара иахыжьын. Ахшхырҵә, ирҵаау афабрикат бжақәа, ахаа-мыхаақәа рыҿҳәара иахәаԥшит. Иаҳҳәап, уажәы акадраҿ ижәбо акәтаӷьқәа амаркировка рымаӡам, уи аԥҟара еилагароуп иаанаго. Я подхожу к вашей стойке, беру продукт. Да. И я же не буду искать коробку и к вам идти на склад, да. Когда заканчивается срок годности. Вот и срок, вот он. Вот она. Коробка, понятно, но это у вас коробка находится на складе, а я как потребитель не знаю. Мы раньше так выклеивали. Можно вырезать, ну, поставить и это уже нарушение маркировки. Араҟа ицәырго ҳтәылаҟны иҟарҵо афабрикат бжақәа ракәзар, рыҿҳәара иахымԥаӡацт, аха изҭоу архьшәашәага аус иашаны иауӡом. Убри иахҟьаны аалыҵқәа зегьы аҵаа рылҵны иҟоуп, аҭира ҟалаӡом. Ирҵаау аалыҵқәа знык ианыԥсасилак ашьҭахь даҽазнык арҵаара ҟалаӡом, аҵәахратә нормақәа еиланагоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари ачаҳаршәа излажәбо ала, аҵаа иалҵны иҟоуп. Ахархәаҩ шьҭа изыҳәан иаԥсаӡам, избанзар иара иҵааны иҟазароуп, астандартқәа ишрықәшәо ала иҵаазароуп. Ара ишаҳбо еиԥш, иҭоу аалыҵқәа зегьы аҵаа рылҵны иҟоуп. Ас еиԥш апроблема ыҟоуп ирҵаау акәтыжь хкқәа ахьҭоу архьшәашәагаҿгьы. Абри ахолодильникгьы шәахәаԥш, 23 градус ауп, арахь иара аалыҵаҿ иануп 20, имамзар 18, 20 градус еиҳамзароуп атемпература. Ахолодильник шәахәаԥши, ари нас аҵаа алҵны, полностью зегьы аҵаа алҵхьеит, аригьы гәаҭатәуп, иашаӡам, ус ҟауҵар ҟалаӡом. Аҟәа Маркет анапхгаҩ лажәақәа рыла, арҭ архьшәашәагақәа рҩыбагьы ишахәҭоу еиԥш русура шьақәыргылаӡам. Убри ауп ас еиԥш аҭагылазаашьа зыҟалаз, аха убри аан аахәаҩцәа ргәы рҽанҵам ари аалыҵ аарымхәаларц азы. Анаҩс аинспекторцәа аҟәшақәа ахьырҭиуа аҟәша иаҭааит. Араҟа акадр аҟны ижәбо аҟәша хкы аҿҳәара шынҵәахьоугьы, аҭиразы архьшәашәага иҭоуп. Ҳазхәаԥшуа аалыҵ аҟәша абра срокқәа нҵәахьеит, иҟамзароуп ари, срок нҵәаны иҟоуп. Егьыс ишақәнаго иацныҟәозар, хымз срок амоуп. Аха ара ишаҳбо, абри иӡыҭны иҟоуп, изыӡыҭу иарбану уажәы нас иацу ахаҭабзиара назыгӡо адокументқәа ҳдырбароуп. Егьыс абри аҟәша срокқәа ҵахьеит. Аинспекторцәа Аҟәа Маркет анапхгаҩы лақәшаҳаҭхарала зыҿҳәара нҵәаз аҟәша аалыҵтә хаҿра ԥхасҭартәит. Ари аалыҵ ишыжәбо асрокқәа ҵахьеит, ҳара уажәы иԥхасҭаҳтәароуп, избанзар ари ауаҩы иааихәартә, ифартә иҟаӡам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы акырӡа иџьаҳшьаша хҭыс ҳақәшәеит. Еиуеиԥшым ахаа-мыхаақәа, акәац лыхқәа рҟны иану аҿҳәара акырӡа уархәыцуеит. Наггетсы ҳәа изышьҭоу аалыҵ 99 шықәсанӡа аҿҳәара амоуп. Абыржәы акәацтә аалыхқәа гәаҳҭоит. Ара ишаҳбо аҿҳәара нҵәахьеит, иара иахьыҟоу 20 градус аҟазароуп, уигьы ара 20 градус ыҟаӡам. Ари аалыҵ ахаҭабзиара бзиоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар аҿҳәара нҵәахьеит. Ҳахәаԥшыр абри иаадыртыр ашьҭахь хымш еиҳаны, нас ахолодильник иҭан ауаа иааихәартә иҟаӡам. Ари фымш ҵуеит ара иҟоуижьҭеи, абра срокқәа ануп, аҿҳәара егьи, аригьы нас ахаҭабзиара ҽеиӡам ҳҳәар ҳалшоит. Маркировка включает в себя необходимую информацию для потребителя. Здесь её нет. То есть, ну, это неправильно. Почему нет необходимо? Вот куриные изготовлены 13.04.22. Тогда объясните вот эти 99-й год. Это просто из... Ну, это же нарушение, правильно? Ну да. Да, вот смотри. Но оно не просроченное, мы коробки всё можем показать. Аинспекторцәа еиуеиԥшым афатә хкқәа еидкыланы акассаҟны игәарҭеит иану ахәԥсеи аҭиҩцәа ирҳәо ахәқәа еиқәшәо-еиқәымшәо. Избанзар, абри апроблемоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырызго. Ари аганахьала аус ҳуанаҵы, еилагара заҵәык ауп иаҳбаз. 272 мааҭ ҳәа ануп уажә шаҟа ҳәа ирҭиуа гәаҳҭеит. Ещё раз пробить? Сколько цена? 283. Ахә еиқәшәаӡом, жәмааҭк еиҳаны ирҭиуеит иану аасҭа. Ари 117 мааҭ ҳәа ануп, уажә игәаҳҭо аҽаҳәа. 115. Иԥшәаӡом, да, 2 мааҭк, аиеи, 2 мааҭк еиҳа еиӷьӡоуп. Иара убас аинспекторцәа ацеллофанқәа рыла еихшаны иҟоу аалыҵи ачеи рыхәԥси рыкапани ахьынӡеиқәшәо гәарҭеит. 1 килограмм, 482. 482 грамма. На 1 грамм разница допускается. 629 грамм. Нормально. А сколько должно быть? 600 грамм. Превышает, да. Недобор. В данном случае недобор. Агәаҭарақәа ианрылга ашьҭахь астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа русура еихыршьаалеит. Ари адәқьан аҿы иԥшаан еиуеиԥшым аилагарақәа, аԥхьаӡа, иаҳҳәозар, зҿҳәара нҵәахьоу аалыҵқәа рацәоуп актәи, аҩбатәи аалыҵқәа ирымазар акәу адыргақәа, амаркировка ҳәа изышьҭоу, урысшәала уҳәозар, иагуп. Ахԥатәи иаҳҳәозар, ахәырбагақәа. Иара ахәырбагақәа аалыҵқәа ахьырҭиуа аҭыԥ аҿы иҟоу акассаҿы еиԥшӡам. Уигьы еилагароуп ҳәа азаҳҳәара ҳалшоит. Убри еиҭах зыҿҳәара нҵәахьоу апродукциа аӡбахә ҳҳәозар, иалхын иара апродукциа иԥхасҭатәын, еиқәҳаршәоит иаҭаху адокументациа, уа апредписание ҳәа изышьҭоу. Иалаҳкааз аилагарақәа дырҽеира азыҳәаны апредписание ҳәа изышьҭоу ақьаад бӷьыц ҳаиқәҳаршәоит. Аамҭа шаҟа рышәҭои? Аамҭа ирымоуп 10 мш. Ас еиԥш аинспекциақәа анаҩсгьы ирыдҵахоит ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рҿы. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит, ахәаахәҭра аус аҿы аилагарақәа алкаахар, адырра ҟарҵаразы абарҭ аҭелқәа рыла: 222 54 58, мамзаргьы 777 54 58. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.